Your phone. Where? It's life and death. Hey, don't I know you? Happy, happy Halloween, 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 happy. If it goes out, it means the death of millions of people, everyone watching. Don't you understand that? Well, say it's a bomb, then say whatever you want. Say whatever you like, just get it off the air. Please, you just... No, I can't prove it. You've got to believe me. Believe me. Take it off the air now, please. You've got to. It makes... Please excuse the interruption. We're having technical problems. Please stand by. It's time. We are experiencing technical difficulties. Please stand by. Dark masks, gather round your TV set. Put on your masks and watch. All witches, all skeletons, all jack-o'-lanterns. The third commercial, it's still on, please. Take off the third channel, it's still running. Stop it, please, for God's sake, please stop it. There's no more time. You've got to, please, stop it now. Turn it off. Turn it off. Stop it. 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 C'était il y a longtemps, bien plus qu'il n'y paraît, au cœur d'un univers dont les enfants rêvaient. Et un jour arriva cette étrange aventure dans le monde des fêtes, présentes et futures. Vous êtes-vous demandé d'où provenaient les fêtes? Non? Alors suivez-moi, voici l'entrée secrète. Votre lit le soir, mes dents, mes yeux brillent dans le noir. Moi je me cache sous votre escalier, doigts de serpent et cheveux d'araignée. C'est ça, Halloween, c'est ça, Halloween, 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 Halloween. C'est la ville de la nuit, les citrouilles chantent et les chauves-souris. On plaisante, on fait des bêtises, on ne sait pas quelle sera la prochaine surprise. Gélatine. Quelle horreur! Il faut jouer à pile ou face et s'envoler à ton C'est la ville du crime, c'est la ville du crime. Chère Bernadette, quelquefois j'ai la hache avant de disparaître dans un flash. Je suis le mort qui prend longtemps. Je suis le vent qui vous glace le sang. Moi, je me glisse comme une ombre noire et je transforme vos rêves en cauchemars. C'est ça, Halloween, c'est ça, Halloween, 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 Halloween. Il y a des enfants beaucoup trop sages. On préfère ceux qui ont la rage. On fait peur, Mais on se domine dans la ville d'Halloween. On plaisante, on fait des bêtises, tout le monde attend la prochaine surprise. Si Jack Skelleftein sent dans mon micro-ondes, si le chien dans votre dos, vous ne faites pas de liaison. C'est ça, Halloween, c'est la ville du crime. Bienvenue à l'épouvantable épouvantail. Bravo Jack, c'est la bonne, et nous avons tout le roi. J'ai la garde, et le roi, et c'est tout, c'est ça. C'est ça, Halloween, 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 Halloween. C'est la ville de la nuit. Les citrouilles chantent et les chauves-souris. Voici
L'histoire de Jack. Un Irlandais qui avait une très grande passion pour les boissons alcoolisées. Ses journées ne se résumaient qu'à cela. Ressentir le goût fabuleux de ces breuvages variés et aux multiples parfums dans sa gorge, sur ses papilles et dans son sang. Il ne vivait plus que pour cela. Il collectionnait les gueules de bois pour changer ses jours d'ennui et de vide en divin plaisir. Il s'achetait son plaisir avec ses économies. Il était le maréchal ferrant de la région, mais pas le plus fortuné. C'était un ivrogne. Comme à son accoutumance, il descendit des centaines de verres. Le barman, comme à l'habitude, lui dit « Je vais bientôt fermer, Jack. Il serait peut-être temps pour toi de rentrer et d'aller te coucher, non ?» Ouais, je crois que t'as bien raison, tiens. Se retournant du comptoir, il finit par bousculer un inconnu. « Oh là, doucement. Eh bien, l'ami, tu as l'air plutôt mal en point pour aller quelque part, n'est-ce pas? Puis-je t'offrir mon aide? » « Ouais, je voudrais bien un dernier petit verre pour la route, s'il te plaît. »« Mais avec plaisir, si tu m'offres ton âme en échange. »« Tout ce que tu veux, je ferais presque n'importe quoi pour boire un petit coup. » C'est alors que l'inconnu se changea en pièces d'or. Jack, quant à lui, n'était pas dupe. Il savait à qui il avait affaire. Il avait littéralement plus d'un tour dans son sac. Il s'empara de la pièce, puis il la glissa dans sa bourse, qui contenait une croix en fer. Le diable en personne lutta pour se dépêtrer de ce piège, mais ce n'était pas assez pour pouvoir s'échapper d'un signe aussi pur. « Alors toi, écoute-moi bien. Je te laisse filer à une condition. Tu me laisses encore vivre 10 ans de ma vie, puis on en reparlera à ce moment-là. D'accord? Sinon, je te laisse enfermer là pour toujours. Marché conclu? » Comme si j'avais vraiment le choix. J'accepte. Jack empoigna la pièce et la lança aussi loin qu'il put. 10 ans ont passé, et Jack vivait tel un prince dans son bonheur. Jack était sur le chemin du retour, en titubant comme à son habitude. Bravo, mortel. La dernière fois que nous nous sommes rencontrés, tu as réussi à me jouer un tour avec brio. Mais cette fois, je t'emmène avec moi. C'est comme tu voudras. Mais avant, je te demanderai de me rendre un petit service. Je voudrais au moins avoir une bonne haleine avant d'aller en enfer. Est-ce que tu pourrais m'attraper une pomme qui pousse dans cet arbre-là? Si t'y arrives pas, je te fais la courte échelle. Soit. Le diable s'exécuta. Il monta sur les épaules de Jack, mais à peine avait-il tendu son bras qu'il était paralysé. Mais par quelle sorcellerie, me direz-vous? Jack avait eu le temps de sortir un couteau de sa poche et de tailler une croix sur l'arbre. Non, pas encore! Que je t'y reprenne à tenter de m'emmener dans les entrailles de la terre, et je te promets que je m'occuperai de ton cas personnellement. Dès que Jack défigura, entailla et effaça de coupure la croix qu'il avait dessinée précédemment, le diable courut à toute allure. Il avait très bien retenu la leçon, car de longues années furent passées, jusqu'à la mort de Jack. Il fut refusé au paradis. Son péché était d'avoir vécu une vie d'ivrogne. Ce fut la même chose en enfer. Il implora malgré tout le diable, qui après toutes ces années écoulées, eut pitié de lui. Tout ce qu'il put faire, c'était lui offrir une flamme, pour qu'il puisse s'éclairer et se réchauffer sur la route de son éternel et froid purgatoire. Si froid qu'il se tailla et vida une citrouille pour s'en couvrir le crâne.
C'est donc ainsi que se raconte la légende de Jack O'Lanterns. Cette histoire, nous vous l'avons contée dans ses origines. Vous vous direz sans doute, n'est-il pas étrange qu'une légende si moqueuse et paillarde soit l'une des racines d'une fête si effroyable? C'est parce qu'il y a une partie interdite à cette histoire que les anciens ont choisi de vous cacher. Nous allons vous la révéler. Cette lanterne, cette lumière qui éclaire la pénombre, si vous pouvez ainsi mieux voir dans le noir, les monstres qui s'y cachent eux aussi pourront mieux vous voir. Depuis des siècles, il erre dans son éternel purgatoire. Jack, aussi surnommé Jack l'Éventreur, Jack l'Épouvantail, Jack Skellington. Mais il restera jamais Jack, le prince des ténèbres. Venez petits enfants, je vais vous emmener dans un pays d'enchantement. Venez petits enfants, nous allons jouer dans mon jardin d'ombre et de néant. Suivez 12 enfants, voici le chemin à travers douleur et chagrin. Pas de pleurs, pauvres enfants, la vie est ainsi. Tuant la beauté et les envies. Chut, mes chers enfants, ce doit être ainsi. L'as de la vie et des tromperies. Dormez mes enfants avant de partir dans la quiétude, mais sans avenir.